Abeg o, all these BBL ladies, who go marry una? Huh? Who go marry una? See Charles Okocha now. Says he just marry, as in, see wetin he just go marry. Full package lady wey no do BBL, as in she dey herself, her normal self, her shape dey for her. Una just dey do BBL, dey do say this person go marry, this person go marry. That girl wey do BBL, wey dey eye Okocha, Charles marry you? No, you go marry another person now. You go marry lady wey get sense. Una wey dey do BBL, as in, una get mama for house? Eh? Una wey dey do BBL, I no sure say una get mama for house, because if una get mama for house, eh, she go dey advise una say that thing no dey good. Because you go marry, unless say una don made up una mind say una no go marry now. Because person wey get sense, man wey get sense, wey drink im mama breast, eh, no fit for this life marry girl wey do BBL. No, never. Or wey do wetin dey call that one, lip suction abi lipo wetin? No now. Even me now, as I dey so now, eh, as I no get breast, I no go try go do breast enlargement now. Wait, why now? Wetin my pikin go suck? I no fit do that kind shit. As I no get breast so, I go leave am for myself. I believe say when I born, dey give my pikin, e go still grow. Eh? But you, you no get breast, you go do breast. Wetin your pikin go suck now? Or when your man need to press something, so if he press am anyhow, the thing go just burst. Ah ah now. Something wey God package give you, create give you like this. So wetin una dey try talk be say God no get sense, abi? Eh? God wey give you the nyash wey you get, the breast wey you get, no get sense? That, as in, that God no create well now. Na that thing wey make you go do BBL, na that thing wey make you go do breast enlargement. Are you okay? Are you even thinking? Why? Ladies, why, why, why? Because everyone now is doing BBL, everyone now is doing breast enlargement, lips, even lips. People now dey do lips. Why? So, as I get these lips now, This fine lips, I go still touch am for what? Sometimes sef, I just dey think say wetin dey do us ladies, I don't even know wetin we want sef. I no even know. I no even know why you dey do BBL. Why you dey do BBL? BBL wey be say if you do finish, they go tell you the way wey you go take dey sit down. You no go dey sit down well. Hi! Una dey suffer, women dey suffer. Ha! But if you carry your original nyash, nyash wey God create give you, that kind thing no dey now. You fit even lie down, you fit even sit down anywhere wey you see. But as person wey do BBL nyash, no be everywhere wey you see wey you go carry your nyash go put am, because your nyash go burst. Your 2 million, your 50M, your how many millions? You go go now. Make we start dey think, abeg. Abeg, others wey never do that BBL, wey still dey house, wey dey think, yeah? Make I tell you something. If you do BBL, no man go fit marry you. If you do BBL, no man no go marry you. No, no man no. Barbarex dey like nyash. You know say as him wife dey. Charles Okocha wey dey like nyash for all his content. You no see wetin you go marry. Eh? You know say Egungun of Lagos, you go marry better thing kwa. No reasonable woman go go marry lady wey do BBL, because you know one as e dey knack the person, the nyash go burst. You understand? You go like say if you dey knack am, you go enjoy am. You know as I dey, you know as that kind thing dey be now. If you never do am, abeg, no try am o. If you wan marry, or let's say you no wan marry, if you wan marry, no try am. Leave your nyash like that as e dey. You understand? Leave am.